Siqala ngezingena manje ezithi Khona abafana banebhadi, yena akaphuzi, uphuza intombi yakhe, useya-understand. Wema. Ababukeli bethu bawathumelele amavidiyo abo ephawula ngalolu daba. The moment unentombi ephuza utshwala, mfana, khohlwa, ungayihambisi lezo iy'nkomo zakho zakini ngoba uyimoshile, mfana wami. Why usho njalo? Wake waphuza utshwala nje umuntu walowo sifazane ungekho wena, athi uyaphuza, uyaphuma uyophuza i-friends out nabangani bakhe, noma uyophuma yedwa, single dates, wenza isilima lowo muntu loyo. Futhi-ke nje umuntu wesifazane ophuzayo, kuthiwe wena uthi uyamthanda intombi yakho nje ozoshada nayo. Kahle wena, udakwa wena udakiwe. Insizwa zakithi, awukho umuzi ethaveni, futhi uma uthandana nentombi edaka utshwala, uhlukene nomuntu obambe itoho lasemgwaqeni elingarejisti. Yasho yedwa. Umuntu wesifazane ophuza utshwala uyinkinga. Ungabhayisi ngoba uzohambisa iy'nkomo endaweni e-wrong. It will end in tears. Ungabi inyoni, vuka emaqandeni. Umuntu wesifazane mayephuza utshwala, bahlezi bethi ngaye ngadawa ngilifuna phakathi. Uma ungekho wena nyoni, usuke ulifuna kumani phakathi? Hey, le inzima kakhulu le. Intombazane ephuza utshwala ngeke wakhe lutho. Fine, makusathiwa nisadlala-ke, nisafuna ukushaya amajoki, hayi, ungakujola lokho, 'cause vele awukudli wedwa, ngikudla niyancedisana, nibaningi. Yey, anikhulumi, anikhulumi. Kuba nentombi ephuza utshwala kuyisibusiso. Uthini lo muntu? Lo muntu lento ayikhuluma yangizwa. Awuphinde. Kuba nentombi ephuza utshwala kuyisibusiso. Ungaphinde usho leyo nto, yes? Into enhle kakhulu leyo. Hawu, webabo. Nangu umuntu bo. Usuke wena ungokhethiwe, ukhethwa usathane. Isibusiso esikhulu leso esisuka kusathane. Siphetha ngezithi Yabona ye mfana kithi, uma usenentombi eshutha esipotini namabhodlela otshwala ethaveni. Yeke mfana, inja leyo. Hey, uyadelela. Yeke qhawe. Uzozondwa abazali bakho ngenja. Hey, awudeleli masimba yakho, uyebula. Nganitshela ngathi mina. No one here is safe. Dango.